Alhou no ado kivi tsükeu ghenguno Alhou shikimthi ani. Khile khilemu mütsümishei keu kahakeno, tilehi kübangukeu anani. Khilehi mthamu ithi ketoi shinikeno, tilehi kübangukeu anani. Khilehi vetha mlava keno, tilehi kübangukeu anani. Khilehi kugha shiva keno, tilehi kübangukeu anani. Tighenguno mütsümishei vethalu ithi kütüta shilu kilo khilemu kübangukeu küpünakeu kahai. Tighenguno Sümi no aküpülü küxü lo kübangukeu achekeu lo Alhou tsa vecheo ikhone pini shiani. Ningu Alhou tsa kipimiqo no Alhou tsa mütsümishei akhala michi ghi pesü pimokeu lono inipuzü pülü chekemiqo küpülü kübangu vekeu kutomo acheni. Ino pini shiakeu ye, xükithe revival, eno punukithe born again, momu regeneration, küma dolo kütüta akeu eno kütüqa akeu tsa pini shiani. Kighithimi kümtsü no revival eno born again, küma atsa nheti akiqi kütüta akeu ithi ani. Ishi aye xükithe revival ye keu kea? Cambridge Dictionary lono pikeu no, the process of becoming more active or popular again, ipi ithulu ani. Theological definition lo Stephen Alford pikeu no, the sovereign act of God in which the restore his own backsliding people to repentance with faith in obedience, ipi ithulu ani. Biblical definition lo ithulu akeu no, the word revival is from the Hebrew word chaya, means to bring back to life, to restore to consciousness, or to restore to previous condition, ipi ithulu ani. Ishi aye, xükithe revival ye au kukhu ilhekeu momu prophecy shikeu hipau no xükithe kumoe. Ikemu xükithe ye akumto alo kütsü akhü qena vekeu xüchile ithulu keu akumto ithulu keu tsa pi ani. Ninguno ishi dolo COVID küsü ghenguno, kunoqo no COVID süvekele ghono serious süvepüzü oxygen level mkheve akeno, akhe saje lono lhotoku, lhotache, lhotsü, lhotso, lhobung, lhobdi shi iqive akeno, ICU lo süpüzü itaghi oxygen level tipau restore shitsüpüzü saku akhe tove kethino discharge shiani. Ike aküpülü küxü lo tishi mkhe iqive keu sachile ku pa lo qhikeu tsa pi ani. Xükithe revival ipi akeu kuchou ye slo akeu pi ani kea? Akiniu ye kithi akedo tsünya chebile no shitipe. Panongu no ilau khuini eno ilau khakideghi püzü, panongu no alhoksa shi akeu lono shimo vena pi aye. Tileno ino kungugha lono panoqo kighini initsü püzü, panoqo xine pevetsü nani. Eno panoqo ghakhu itaghi kini külü shikithetsü nani. Leshele lhotache pungu ajo tsügholo ishi ithulu ani. Ni pelo mtotoi kithelu pelo, eno ningu hi ou timiqo no oshe qhenani, kivemu Bible lo ye revive us again ishi pi ithulu ani. Apostle akedo küthü ajo chotokulo, akhine lono khaideghi lo eno Alhou lau tsüghighi lo, tishi anguno pano nongu xine qo pevetsü nani. Ishi aye kunoqo no xükithe masa kea? Born again Christian, punukithe vekemiqo no xükithe masa kea? Xükithe revival ye Alhou mtha kemi Jisü au shimphi keqo ye panongu ghenguno xükithe ye avehu kahai. Ikemu panongu sala ye kütau aphi. Ishi aye ninguno akiniu jupaghini. Akiniu punukithe born again momu regeneration. Kuchou yesü no mütsümishei ashepe shitsü akeu lo Jisü no pa kichi lono ishi tipi pipe pani John akedo küthü ajo küthü lo. Jisü no ishi pa khochile, ku khochile kea Nikodima. Kuchou no ino ovilo pini, timi khukum punukithe mokelo ye Alhou yekipelo ilomlai. Peter no itaghi ishi tipe pani, atughu Peter akedo lakhi ajo küthü. Akithi lono Jisü Khristo xüchile puthu vekeu vecho, ningu ye xü akeu lajupulo aküxü kithe shiluvai. Paul no Corinthian akiniu akedo pungu ajo church lo ishi pe pani. Tighenguno timi khukumu Khristo gholo xü kime luve aye, pa ye lhoxü kithe lakhi shivai. Aqau ye ovai, akitheu ighivai. Punukithe ipi keu ye lhoxü kithe kughulhove keu pi ani ke. Aghungu lono punu kitheve keu tighenguno Ampeu Jisü no digun tima vilo timi khukhum punu kithe mokelo kungugha ye kipelo ilo mla ishi tive. Tighenguno kungugha lo ilo inikeu ye lhokhi kithe kugholo pa masa ke. Tishi akhunoqo no punu kithe masa ke. Ampeu Jisü mtha no akeqo, kha kulu pesü au shimono akeqo no punu kithe paghi masa nani. Ike panongu ye kishipu punu kithe ike panongu ye Alhou tsa chilu paghi masa nani. Tighenguno Alhou tsa no ishi tipike. Roma kedo 10 ajo 17 lo, aküpülü ye chikulu vecheo no ighicheni, eno tiye Alhou tsa chilu keu vecheo no ishi tipe. Tighenguno Alhou mtha keqo ye atughi shi Alhou tsa chilu pu Alhou ikhi lono punu kithe paghi masa nani. Punu kithe vekeqo no xükithe masa nani. Punu kithe mphikeqo no Alhou tsa kivi pulo no ikhilu paghi masa nani. Corinthian akiniu akedo 6 ajo 2 lono, kishekulu tsala ye itehi no ke, khakulu tsala ye itehi ke ishi pipe pani. Tighenguno Jisü pulu mla phikeqo no Alhou tsa chilu pu ikhilu paghi masa nani, Jisü pulu luvekeqo no xükithe masa nani. Ilhekeu, kukhukeu, momu prophecy shikeu, tiye xükithe keu kumoe. Ikemu tiye achiniya, yekulu, kukhu aye pape keu ke. Kichekipelo, Sümi ye aqo lo tukuchine, süchine pe ithaghi shi tipe. Ike tukuchine ghi pachine yekhu aye küta, süchine ghi pachine yekhu aye küta no pe ithaghi shi tipe. Ike tipaqo ye hi toi ke. Tighenguno, ilhe kukhu chekeqo no, ilhe kukhu chekeqo ye axinami, Alhou mtha kemi, aghungu kimthe kha keqo ke ipi keu kumoe. Kughungu tiye Alhou tsa kumoe. Ilhe kukhu chemo keqo no, ilhe kukhu chekeqo ye tüghamiqo ipi kepu kumoe. Hipaqo ye Alhou tsa lo kahe, eno hiye Alhou timi no pichekeu kumoe. Khukhu shiaghi pinamu, Alhou no kha tha pelo. Ino pi akeu ye itsa kumoe, ikemu Alhou tsa. Xükithe revival ye keu, punu kithe born again, momu regeneration ye keu keno pitsani. Tighenguno chilu akemiqo nono Alhou mtha no kha aghi aye, no ye punu kithe paghi masa nani. Nono punu kithe vekemi shi aghi aye, no ye kiu khemi punu kithe vekemi küxü kha anikeno, chejuno, kümsüjuno, xükithe kepu shi aghi aye, xükithe masa nani. Kungugha lo ilo inikeu ye aghungu kimthe lono punu kithe mokelo ye, kungugha lo ilo mlae. Kughengu hipau ye ghi lhokhi ye kungugha lo ilo mla ke. Tighenguno kungugha lo ilo inikeu lhokhi kithe kugholo paghi masa nani. Eno tishi anguno lhokhi kithe tipau no Jisü ighi mokeu kuto dolo, Jisü no aza tsükeu pape xünike ghenguno tsala kipelo niye xükithe kepu aveu pu shi aghi aye xükithe masa nani. Kümtsü no aghungu lono punu kithe vekemi shi aghi aye. Kitimo kepu kahai, mto kepu kahai, pipsa kile kepu kahai, aghichibo kile kepu kahai, agiju kile kepu kahai, achipi kumo ye khilemu shinichemoe, kughengu kungugha lo xüve nikeu lhokhi kithe lhoaye ye hipaqo kaha ke. Tighenguno, aküpülü küxü lo, Alhou mtha keqo paghi no, punu kithe paghi masa, punu kithe luvekeqo no tsala kipetsü lo xükithe masa, kushe xükithe masa kea, nino atsa lhoksa pichekeu, tipaqo ye niye shimove masa. Nino püka chekeu tipaqo shimove masa. Maye nino achine kilo, uche kilo mkheve aghaye, nino akighini shi chekeu lo kughuchove aghaye, nino chighi saje sü chekeu lo kughuchove aghaye, nino Alhou sasü lüthü shi kubo shu chekeu lo kughuchove aghaye, ni office lo ni kümla lo amikucho shimla khamla ve aghaye, maye ikümla ikütha, ino shikepu shi akeu sho, niye ngove pu timi picheve no, timi pelo mlave pe keu tipaqo khükha aghaye. Ino Christian khulo achipiu shimasa keu ino tipau kughuchove aghaye, no ye te ku ave pushange, no te xükithe keu ave pushange, pa tholo ideghi püzü, aküpülü lo abo khalo ideghi püzü, huthu masa keu Alhou pulo lo cheu masa keu tipau ave pushange. Tighenguno Alhou mtha keqo no Alhou tsa chilu pu punu kithe paghi masa, Alhou tsa chilu pu punu kithe luvekemi Kristo pulu luvekemi qo no tsala kipetsü lo xükithe keu ave pushani. Tighenguno ningu küpülü hipau mütsümishei ve thalu püzü, no ye punu kithe keu ave pushi aphi keu. Ikeu no ye xükithe keu ave pushi ani keno, hipau mütsümishei ve tha küta shilu pu, tishi no pula ye, khilemu kübang keu, mto mushu keu, kiyaqi keu, kütüqi keu küha ke, tighenguno Alhou tsa hipau chilu akemi qo pelo, mütsümishei ve tha küta shilu pu, pütüta küpülü lo, Alhou pulu penike, Alhou tsa hipau pesü, kümtsü lo pilo ani chikulumi kümtsü lo küma keu shilu peni.